Joseph ba. Oi. Joseph ba sa ong la nang ki temi tan ngo ayo. Ai, ai, ta na ma. Oi. Aya, daro bujise. Baba ke ekbar phone kuri sao naki o. Hello. Baba. Oi. Oh, hoi na? Oh. Bujhi na ase de? Oi, am dukan ngo na. Ki koa? Am dukan ngo na. Eh, moi ke Chinese kotha nokoi ro. Kuntu jaga te ase? Oh, ena kobi na. Moi junction te, joldi ahibi. Ai. Rukhi na ase je. Ai. To rukhi ase. Oi. Joseph ba. Oi. Joseph ba ong ong nang hisa. Nang yu yang ya ong ka yu. Ai, ai. Agi ko ma nang club yang sem sem yang ong ka yu. Ai. Oi, Wakching mela thanda re. Baba bi harai ni kyo? Baba. Aise. Oi. Oi, oi, oi. Chalo, bag dibi. Chalo, ghor jabo. To, pura ke moi WhatsApp kuri lobo niki? Jao, jao. Oh, jao, jao. Hey, Pastor Tamini ka yo, tumi ya. Tuma Joseph ko sa ong bujing ne se. Yo pui pa ka jing ya ne. Hello. Oh, Pastor. Oi. Nang sa ampu nang na. Dong nang yo. Oh, aki kaman numan nok te jamu ing yo. Numan hayan sa ong yang na ado jing yo pui pa ka jing ya ne. Ai, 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 jing yo bai. Ai. Ayang, ayang. Ayang ma, ada ba? Ayang, ayang. Aya, mi ka dong, hi bak lau ling, degree so yang, sa ong buyang. Ado jing, yo bui bak jing aya, ni bui. Ah, mai buyang. Ma, yo pue ba, ya so ma to, lai ya to, ing yo. Na lan, nang yu nang bang cha ya, sa ho te nya nya mo nong, pai ba mo. To bai, nang ki ya singai man bua, teman, jingna, teman society jingna, yo ma bung bu na me nang ja, to bai. Nang ki ya singai man bu kara yi bua teman da yo nga che lai bu na meng lak sa mong ham te nang ki. Yu pui bak ya yo. Hallelujah. Amen. Ayam da nang ya ado ya wena sa ya i ki ya singai man bua teman jingna yo nga wong bu na meng ja. To bai, du nok to bai ke ji yo. Ai, ado yo mo ma ya bai. Nang sa bai bu jing ya. Ai, ai. Ai, bai. Ai, ai. Baba. Oi. Pastor tu Nagamese najane? Ki jani? Chinese kora pack, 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 pack. Oi, ekku nabuje. Ami ki bujibo? Ki buji ta ro? Eh, misa misi mukha la church te aibi, society te involve kuribi koi je bosti wala lage. Apni etu ke nasabi. Apni ki alag line te ki ekku ase hekibi. Etu misi misa koi ase. Joseph pa, aki ta ngau cha, ato ngau ho Yesu cha, a yin da ki ngau ta nyau. Tai Wakching laga bacha naki? Konyak kotha jani na ki kuribo? Moi jin bi ekku paise. Hindi bi najani, moi jin English bi najani, Konyak jani na ekku paise. E misi misa la koi je. E alag ke sabi de. Baba kowa na hotai hosa kothai thake. E, purana sathi ke miss kuri ase baba. Call kuri sabo naki? Acha, acha, apni khushi ase. Tut, tut. Tut, tut. Oh, hello. Oi, bro. Oh. Aina asu moi. Aya. Bhal ase, bhal ase. Abiong buji? Ha? Abiong buji? Aya, to ama manu khan Chinese kotha kila charibo? Olop to civilized hobi na. Eh, ketia ahise koi ase de? Oi, etu to hosa kotha to. Moi aji morning pungji na ase. Ah, bhal ase to, apni eneka pungji bole to. To, kot ahibo na, bole? Eh, apni ahise bole to, bole na, bole na ahibo. Ahibo, ahibo. Thik ase to, rukhi na pao, ahibo de. Oh, ahise, ahise. Eh, Sati. Oi. Etia ahise de. Oi. Ahise. Oh, etia ahise. Eh, boy. Ah, kina ase apni to? Chakas. Ah, bhal na? Ekdom bhal. To kitab khan tu kineka? Kitab khan tu? Oi. Manu la bochor dhuri na khotom kuri na ase. Ah, bhal ase, bhal ase. Eh, apni to niche te thaki na to moi la bosti la kothai pahori dina ase to. Aya, sob etu loi. Moi la kotha jani na ki pabo? Sabi, manu alag jaga ko to English, Hindi te iman competitive ja ase. Moi la kotha moi ki kuribo jani na. Moi bi next week ghorai jabo lagise aro. Ah, eneka nohoi to. Moi la kotha ke bi important dibo lage. Aro etu Sunday ke to moi newspaper ase. Ahibi apni bi. Ah, parile ahibo. Aro church te log pabo. Thik ase, thik ase. Aro na, apni kiman bura, buri na thakile bi, aro jani na thakile bi, apni graduate hoi kena ahile bi na, Isor la kotha aro apni nijor la kotha najana bujile to eko kam nai. Moi buji kena, etu karne nijor la kotha ke bi important dibo lage, aro apni Isor kotha bi janibo lage. Apni kiman jani kena Isor kotha jana nai koile to apni karne useless hi hoi jabo. To just log pabo, moi to ghor te bi kam ase. Hey. Thik ase, thik ase. Ah, etu manu bi change nohobo. Ahise, ahise. Harami sari khan to miss kuri ase. Lagai sabo neki ekbar? Tut, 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 tut. Oh. Hey, bro. Yes. Moi ahina asu. Oh, thik ase, apni ahina ase bole to. To ki, apni la journey to kina thakise? Aha, kina koa na, Assam par hoa, Pokor plain hoa, ek hi. Etu jabardast pungji na ase. Eku nai, bhal bhal pungja bichite to. To, sam la eku planning ase? Abi, sam di ke logote maribole olai jabo. Oi, ki maribole? Eh, ekta ani na ase, lamba. Oi, moi khata hoile mara to lamba marai bhal to. Oi, lamba ani na, ahi jabi. Thik ase. Oi, are, church te bi jabole mati ase, kina kuribo na? Eh, thak, ki laga church? Apni moi kitia bi church ja dikhi? Dikhi nai? Moi aru church mili? Church la naam hoile allergy olai moike. Na jabo moi church te. Apni na, hell te tak bi najabo apni. Hell te tak bi apni karne jaga nai. Thak nakobi. Moike eku interest nai dukan. Ai kal aur kotha kuribi. Je. Oh, hello, Joseph. Oi. Ki, yam church jabo ba? Jao, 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 ahi na. Ah, ki kore le church te? Na, ami to church te kunba chukri logote na pura kotha mile na. Na, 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 etu na laga gentleman tu. Jabardast mati ase. Ah, etu manu la kotha mani loi. Pastor ni church jabole. Ah, etu tu na. Church jai na pastor la preaching huna bi nohoi. Ulta maiki ke sai thaki na ulta pap wala hebi bhugi na bole ase. Etu la tu na. Sati mujhe nohoda hebi. Phul ekta ani na ase. Etu nohoi to. True friend tu na etu ase. Bia line tu na tani hoile moi bi nikiribo. Ase. Nai na. Chalo. Acha, thik ase. To ahibi. Chalo, chalo. Chalo, thik ase. Moi jon to phul maribo, nohole LMG maribole jai lo. Etu ase to, alag tribe la manu khan bi etia yat kuribo. Oi, hello. Oi, Sadi. Oi. O, khobor sobor kina ase? Eh, hen tumar pale he. Ajikali etu la jaga ghurai jai na to kotha bi nokoa hoise. Oi, tui ki jane ase? Moikhan jaga network kina bhal bi thake ni. Oi, moi huna hisab te to apni khan la jaga to bishi bhal view aro jaga khan ase koise to. Misa wala ase. Nai thakibi. Nai, moi huna hisab te toh ang la jaga aro boundary ekta bosti para share kurina ena la khan bishi historical hunise o. Etu wa visit kuribo mon ase o. Oh, you are no thaka manu, thaka manu khan ase. Puisa waste kuribole mon thakile ahibi na. Time pass kuribole. Thik ase, moi pongji ahibo dei. Chalo, chalo, log kuro to. Thik ase. Dei. Sade, pongji ahise dei. Oh, ahise? Oh, etia ahise to. Oi, bujai. Asti olao. Cha sa khai dinai dei. Thik ase, rest olop kuri lo. To, olao niki? Thik ase, olabo. Jaga dekhai jabi apni. Misa misi jaga ekta duita dekhai diba. Thik ase. Sai aru na, chukri khan te expect nokuribi de. Nai, eko nai. Chukri ke sabole aha nai, jaga te sabole aha ase. Hai, sade, iman historical place tu iman bhal ase, aro kina, etu opor te aro kina la lage, apni khan la jaga te? Man kene ele, jare, kumi importance nidi na, man manu khan tu jare. Ya, man ki bi alsi hoise jare. Oi, tu khan jaga te to manu khan bi bhal ase, aro moi to tu khan la jaga la, tu khan la traditional aro folk, oi, traditional dance aro etu khan moi bishi khushi pai to. Tu khan khushi pa toh moi ke ki pabo? Oi, etu nohoi, nichu iman bhal ase, proud hobo lage na, iman tak ase, nichu la jaga te. Hosa ase, hoile bi, moi gani te na, thanda pani te dhura nai ase. Aro, huna hisab te tu khan la kotha bi bishi bhal ase, moi ke bi ekta duita share kuri diu na ho, hekai diu na ho. Oh, sade. Ena nokobi o. Moi nichu tak bi ma la kotha najane, moi tu ke ki sikhabo? Sadi thik na, nichu la kotha tu jani na rakho lage to. Oi, try kuro, rada. Nichu la kotha te importance dia nai bole, aru alag ki ke dibo? Thik ase. Thik ase, ami jun to korong naki? Thik ase, thik ase. Aya, aji ami khan laga khushi sabole, ami khan laga cultural experience kuribole aha ekjon manu para iman biya aro mon jokhom kurise o. Nichu la kotha najani na ki hoise? Nichu la kotha sikai di na, abar de moi tai ke sorom lagi na eko kobo para nai o. Ama baba para tu hoile moi ke alag jaga te, alag city te jai na kitab puribi, likha pura hobi koa tu hoile moi tu ekdam biya sense te loi dise o. Pari kena, jani kena, ghura ahi kena, nichu la jaga te sikai bi koa jaga te, ekdam biya jaga te jai na moi nichu la kotha te iman neglect kurise. Nichu la kotha te iman importance dia nai. Etu tu ami laga galti ase. Hoile bi, aji ami alag tribe la manu para moi la suku khuli dise. Moi sikise ki nichu la kotha tu hoile kiman importance ase, kiman likha pura hoile bi, kiman parile bi. And it's never too late. Ami ija hoile bi kosis kuribo. Nichu la kotha tu hoile kiman importance na ami ijai regret kuri ase. Thank you. Ado 69 Sububa KBBB Youth Convention Chunmu Chalalan. Ado daidima jajang jawuna tamema. Tuman molan ayan lenga jiya. Moi man do yana osa do na. Thank you.